Yiwwas ad d-yekker ɣur-wen. Yiwwas ad d-yekker ɣur-wen, ad d-idegger timedlin. Ad yenhez udrar yersen, ad d-teqqel tafat tudrin. Ma d kenwi, ad ken-issusef a kra yuraren s yisem-is, ɣer teɣmert ad ken-yeṭṭef alma yerra-d ttaṛ-is. Yiwwas ad d-yekker ɣur-wen. Tettlusuyem-as leɛlamat, leɛlamat-nni t-yenɣan. Tettbeddilem di ccfawat, tid-nni i t-nɣan. Tessexsim kullec, turǧam tafat. D tadrimt kan i ken-yecqan. Mi ara tawḍem ɣer tecwawt, ad ken-id-yerǧem s isusfan. Yiwwas, yiwwas ad d-yekker ɣur-wen. Meɛṭub, Meɛṭub mačči d awal kan, neɣ d anaẓur n tmeɣriwin. D argaz iqublen lawan s lkuraj di tezlatin. Yenna ttfuh i lḥukam, yebɣa ad d-neẓreb axxam, mačči d tikiddibin. D taqbaylit kan i t-yerḥan, nesla-yas mi t-id-yedden, cfumt a tiqbayliyin, yiwwas ad d-yeqqel ɣur-sen. Yal ass iqelleb deg uẓekka, ur t-teǧǧim ad yesteɛfu. Tefkam-t i uɛdaw s rrxa, yexdem tejmilt udabu. Amek akka i tumneḍ dɣa win k-inɣan ad k-iḥemmel? Ẓriɣ teẓriḍ akk aya. D lǧib kan ay d ameddakel. Amek akka i tumneḍ dɣa win k-inɣan ad k-iḥemmel? Ẓriɣ teẓriḍ akk aya. D lǧib kan ay d ameddakel. Ihi, yiwwas ad d-yeqqel ɣur-wen.